Turang ras senina i bas Tuhanta Jesus Kristus, selaku serayan Tuhan, ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. Man bandu kekelengen kami si sekali enda denga muat bagin erkebaktin arah media online i bas gerejanta enda, ikataken kami mejuah-juah. I bas bena kebaktinta enda, mari dage sidengkehken momo kerna perdalanen perpulungen Tuhan, bage pe rencana pelayanan gerejanta ku bas wari-wari si reh enda. Momo, 6 September 2020. Persembahan Minggu tanggal 5 Juli 2020, si pulung teremna ras jumlah persembahenna banci sibaca i bas Minggu tanggal 12 Juli 2020, persembahen si pulung ras persembahen ucapan syukur banci sinen i bas WA-ta masing-masing. Minggu 19 Juli 2020, si pulung ras jumlah kolektena banci sinen i bas WA-ta masing-masing. Bage pe persembahan Minggu 26 Juli 2020, kerina ena banci sinen i bas WA-ta masing-masing. Warta kerna KKR, kebaktin KKR tanggal 5 Juli, si pulung persembahenna ras kolektena, kerinana enda banci sinen i bas WA-ta masing-masing. Kebaktin perpulungen jabu-jabu, PJJ 1A, PJJ 1B, 2, 3 ras 4, jumlah si pulung, jumlah kolektena, kerinana enda kari banci sinen i bas WA-ta masing-masing. Dana PI lit sada kalak, Pertua Emeritus Bapak Silpa Tarigan, 50.000, i bas bulan Juli 2020. Selanjutna, bidang kesaksian ntah pe marturia, seksi ibadah, erbahan bahan renungan i bas minggu enda, ibuat i bas Almanak GBKP. Asa bancina man banta kerina iarapken kal gelahna silakoken min saat teduh enda i bas jabunta masing-masing. Tuhan si masu-masu kerina i bas jabunta. Selanjutna, umum ras keuangen. Enggo ialoken bagian persembahen persepuluhen bulan Juli 2020, nomor urut 1 seh 26, gelarna, sektorna, ras jumlahna, bage pe bulanna, kerinana enda banci sinen i bas WA-ta masing-masing. Persembahan ucapan syukur man Tuhan, lit piga-piga keluarga, enda pe kerinana banci sinen i bas WA-ta masing-masing. Selanjutna, amplop diakoni tahun 2020 ras amplop kerja rani 2020, man banta senina ras turang si langa nyerahken amplop diakonia ras amplop kerja rani enda banci siserahken man pertua diakenta setempat. Senina ras turang, sidang majelis runggun bulan September ilakoken i bas tanggal 6 September 2020, jam 20 WIB, ngeseh ngasa dung. Tempat Zoom meeting, pembawa firman e me kap pertuanta Bapa Kevin Ginting. Aksi diakonia bidang PI GBKP runggun Polonia enggo silakoken minggu si lewat. Turang ras senina, i bas minggu enda erlajar me kita ngidah ulina perukuren ras sura-sura Dibata si enggo isuankenNa jadi orat nggeluh i bas budayanta. Kiniulin e teridah i bas kegeluhen, rakut si telu, tutur si waluh, perkade-kaden 12 tambah sada. Ate Dibata gelah persadan enda jadi lalanta ngelaken kekelengen Tuhanta man teman manusia, bage pe man kerina tinepaNa. Arah kebaktinta enda, ate Dibata mpersingeti kita ulihi kerna orat nggeluh, gelah kita ncidahken budaya nggeluh si mehuli, subuk i bas cara rukur, pengerana, ras perbahanen si bali ras biak Dibata. Mari dage rende kita i bas Kitab Ende-endenta GBKP nomor 306 ayat 1, 2 ras 4. Ukur kam tinepa Dibata si Mada Kuasa, pujilah, haleluya, haleluya. Matawari ersinalsal, kerina teridah merandal rasa lalap, puji Tuhan. Haleluya, haleluya, haleluya. Cahar warina si salang, sora berkas la teralang. Haleluya, haleluya. Erkire embun meganjang, iembus angin si rumang, rasa lalap, puji Tuhan. Haleluya, haleluya, haleluya. Mari sipuji I bas gelar Jesus Kristus si jadi usihen geluh manusia, ras i bas gelar Kesah Si Badia si mere kepentaren guna mbangun kegeluhen si mulia, AnakNa Jesus Kristus, ras i bas kerembaken Kesah Si Badia, ras kita kerina gelah. Amin. Berita kerna sura-sura ras perbahanen Dibata. Dage, sirayakenlah pestanta, labo alu roti si lit i je ragi si ndekah, ragi dosa dingen kejahaten, tapi alu roti si la itamai ragi, alu biak si bersih dingen benar. Erpalasken Kata Dibata enda, sipuji Ia, alu ras kita ngendeken Kitap Ende-enden nomor 168 ayat 1 ras 3. Pujin man Dibata si jadi usihen orat geluhta. Dibatanta enggo nepa kiniraturen geluh i bas kerina tinepa. La ipelepas Dibata kita ndalani kegeluhen enda sisada-sisada. IsikapkenNa teman geluh rikut ras kade-kade man banta, gelah lit inganta nehken keleng ate, nuri-nuri ras megi-megi, gelah lit ingan manusia nampati ras pe isampati. Ipersada Dibata me kita i bas rakut si telu, tutur si waluh, perkade-kaden 12 tambah sada. Gelah arah persadan enda reh kuhna kengasupenta ngalaken kekelengen Tuhanta man teman manusia bage pe man kerina tinepa. Si pemena, selaku kalimbubu, kita idilo mereken dirinta engkelengi ras mereken tuah pasu-pasu man anak beru. Si peduaken, selaku sukut, kita idilo natang-natang kegeluhen seninanta, gelah ola ia njuru i bas keterbatasenna bage pe metami man anak beru. Si peteluken, selaku anak beru, kita idilo mereken dirinta jadi sinatang-natang dingen pehaga kalimbubu, gelah tambah dolat kalimbubu i bas geluhna. Enda me biak Dibata si enggo isuankenNa i bas budayanta. Andiko ulina perbahanen Tuhan i bas ngaturken kegeluhen manusia. E maka pujilah Tuhan. Pujilah Ia erkiteken enggo ituduhkenNa orat nggeluh si mehuli. Tetapkenlah i bas ukurta maka kidekah kita nggeluh, la kita lupa perbahanen Dibata man banta. Turikenlah dingen ajarkenlah e man anak-anakta ras man kempu-kempunta, gelah turah i bas ia biak geluh si mehuli. Ikataken kami bujur man bandu, Tuhan, nandangi teman nggeluh, kade-kade, ras kinirsadan si enggo isikapkenndu man kami. Perukuren ras perbahanenndu me si erbahan geluh kami si mehuli. Kami me jadi usihen kegeluhen kami. Sipuji Tuhanta alu ras kita rende i bas Kitab Ende-enden nomor 424 ayat 1 ras Puji kami Kam, Dibata si mbelin, alu ende-enden si meriah. Suari ras berngi kawali kami, segelah la celus ras terjubak. Sangap kap kalak si malem bandu e, daten Tuhan ras kesenangen pe. Sangap kap kalak si malem bandu e, daten Tuhan ras kesenangen pe. Kam sajalah tetap si man puji, endeskenlah geluhta man Bapa. Tetap ia si mperdiateken kami, kelengna man banta la erkeri. Sangap kap kalak si malem bandu e, daten Tuhan ras kesenangen pe. Sangap kap kalak si malem bandu e, daten Tuhan ras kesenangen pe. Kinilangasupen manusia nggeluh i bas perukuren Dibata. O turang ras senina, enggo isikapken Dibata iketen nggeluh si mehuli man banta. I ja kerina kita meherga ras mehaga. Dikune sekali tegun nggeluhta jadi kalimbubu, enggo nge ndia kita mereken dirinta engkelengi ras njujurken tuah pasu-pasu man anak berunta? Paksa teneng. O turang ras senina, dikune sekali tegun nggeluhta jadi sukut, enggo nge ndia kita mereken dirinta jadi teman arih dingen natang-natang kegeluhen seninanta, gelah ula ola ia juru i bas keterbatasenna. Enggo nge ndia kita metami man anak beru? O turang ras senina, dikune sekali tegun nggeluhta jadi anak beru, Enggo nge ndia kita mereken dirinta natang-natang dingen pehaga kalimbubu, gelah tambah dolat kalimbubu i bas kegeluhenna. Mari siakuken salah lepakta man Dibata, alu ngendeken Kitab Ende-enden nomor 462, ayat 1 ras 3. Yesus Tuhanku, penalemenku, la lit gegehku, sampatilah aku. Sampat aku, Tuhan, sampat aku, Tuhan, sampat aku, Tuhan, sampat, o Bapa. Sampat aku, Tuhan, sampat aku, Tuhan, sampat aku, Tuhan, sampat, o Bapa. Yesus Tuhanku, penalemenku, pera ukurku, mintandulah nebus. Sampat aku, Tuhan, sampat aku, Tuhan, sampat aku, Tuhan, sampat, o Bapa. Sampat aku, Tuhan, sampat aku, Tuhan, sampat aku, Tuhan, sampat, o Bapa. Berita pengalemi dosa. Tuhan e perkuah dingen perkeleng kap. La pedas Ia merawa. Ia dem alu keleng ate si tetap. Labo kita ibuangkenNa i bas keterbatasen ras dosanta. E maka, selaku persuruhen Dibata, aku nehken kataNa man banta kerina si ngakuken dosa ras kesalahenna, dingen jera i bas dosa ras kesalahenta nari, nina, "Bali ras ganjangna langit i babo doni nari, bage kal me belinna keleng ateNa man kalak si erkemalangen baNa. Bagi dauhna kepultaken arah kesunduten, bage me ipedauhNa dosa-dosanta i bas kita nari. Bagi keleng ate bapa man anak-anakna, bage kal me pengkelengi Dibata kalak si erkemalangen man baNa." Sipuji Tuhan, erkiteken dosanta enggo ialemiNa alu ngendeken Kitab Ende-enden nomor 321, ayat 1, 2, ras Tuhan Yesus penampatku, Ia me Kata Dibata bagin si pemena. Job 42 ayat 7 seh 11 iugen kami secara tunggal. Job 42 ayat 7 seh 11. Kenca enggo dung Tuhan ngerana man Job, nina man Elipas, "Nembeh ateku kam ras temanndu si dua e. Erkiteken la payo kai si ikatakenndu kerna Aku, suruh-suruhenKu Job la bagi kam e. E maka genduari buatlah pitu jenggi lembu ras pitu bajar biri-biri, jenari dahilah Job. Persembahken kerina asuh-asuhen e jadi persembahen tutungen guna dirindu. Job kari notoken kam. Kubegiken pertotonna maka la kam Kujuruken aminna patut gia kam iukum sue ras kesalahenndu. Kai si ikatakenndu kerna Aku la tuhu, tapi Job tuhu si ikatakenna." Minter ialoken Elipas, Bildad ras Sopar kai si ikataken Tuhan. Janah ibegiken Tuhan pertoton Job. Jenari kenca Job ertoto guna temanna si telu e, senang ka mulihi geluhna ibahan Tuhan. Janah iberekenNa man Job kebayaken dua kali lipat buena asa si mbarenda. Kerina senina-nina Job ras turangna, bage pe teman-temanna si mbarenda, reh ndahi ia, janah ras ia man-man i bas rumah Job. Iapulinna Job, janah ikatakenna maka ia pe kerina ikut rate ceda i bas kiniseran si enggo irehken Tuhan man bana. Sekalak-sekalak ia mereken duit ras sada cincin emas man Job. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata, dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! Haleluya. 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 Perpulungen si ikelengi Tuhan, bage pe si ikelengi kami, sope kita megiken Kata Dibata, mari sipebulat lebe ukurta ras kita lebe ertoto. Ertoto kita. Tuhan Dibata, Bapa kami si tandai kami bas gelar Jesus Kristus Penebus kami. Ersemulih kami lako ngataken bujur man baNdu Tuhan, sebab igejapken kami kal pengarak-ngarakNdu i bas kegeluhen kami, seh maka i bas wariNdu si badia enda, enggo ka kami ibereken Kam kesempaten lako muat bagin i bas kinipulungen kami arah kebaktian online kami, GBKP Majelis Runggun Polonia enda. Tek kami Tuhan, piga-piga ende-enden pujin ras penyembahen enggo isehken kami man baNdu. Piga-piga bagin kataNdu pe enggo ialoken kami. E maka paksana kami genduari ngaloken kataNdu si jadi khotbah man kami kerina. I ja pengarapen kami kuasa KesahNdu si Badia, si erdahin i bas kemahenNdu, si erdahin i bas kami kerina si megiken kataNdu, si erdahin arah media-media kami kerinana. Seh maka arah si e Tuhan ngasup kami megiken kataNdu alu payo, ngasup kami ngantusisa, terlebih pe ipengasupNdu ka kami kari makekenca bas geluh kami. Bujur Tuhan, ngeranalah Kam man kami Bapa, sebab i bas Jesus Kristus kami ertoto dingen erpengendes man baNdu saja. Amin. Perpulungen si ikelengi Tuhan, bage pe si ikelengi kami. Kata Dibata si jadi bahan khotbahta i bas Minggu Budaya si peduaken enda, ibuat i bas Johanes 2 ayat 1 seh ayat 12. Johanes 2 ayat 1 seh ayat 12, i jenda iogeken kami guna kita kerina. Mari sipepayo i bas pustakanta masing-masing, i ja judul teks i bas pustakanta e me Kerja Erdemu Bayu i Kuta Kana, bagenda nina Kata Dibata. Dua wari kenca si e, lit kerja erdemu bayu i kuta Kana i daerah Galilea. Nande Jesus ikut i bas kerja e. Jesus pe ras ajar-ajarNa iundang ku kerja e. Asum enggo keri lau anggur, nina nande Jesus man Jesus, "Enggo keri lau anggur kalak si erkerja enda." Ngaloi Jesus, "O nande, labo man aturenkenndu kai si man bahanenKu, paksangKu langa seh." Tapi nina nande Jesus man serayan e, "Ikutken kai si ikatakenna." I je lit isikapken enem tambe guna keperlun erburih, rikutken adat Jahudi. Isi tep-tep tambe lit kira-kira 100 liter. Nina Jesus man serayan e, "Isi tambe e alu lau seh dem." E maka idemi kalak ndai tambe e. Jenari nina Jesus man kalak e, "Genduari jaruk lau e sitik jenari baba man sukut i bas kerja enda." E maka ibaba kalak ndai lau e man sukut kerja e, jenari inanamina lau si enggo salih jadi anggur e. La ietehna i ja nari rehna, tapi serayan si njaruksa metehsa. E maka idilo sukut e si empo, jenari nina man bana, "Biasana anggur si mehulina nge lebe ielaken kalak, janah kenca puas temue e minem, ielaken anggur si biasa. Tapi kam seh asa genduari, lit i bas kam anggur si mehulina." Enda me tanda sengget si pemena ibahan Jesus i kuta Kana i daerah Galilea. IcidahkenNa kuasaNa si mbelin, e maka ajar-ajarNa tek man baNa. Kenca bage lawes Jesus ras nandeNa, sembuyak-sembuyakNa bage pe ajar-ajarNa ku Kapernaum, janah i je me Ia kerina ringan piga-piga wari dekahna. Seh i jenda kata enda man banta i bas paksa enda. Salom, mejuah-juah man banta kerina, kita kerina perpulungen Tuhan, si kelengi Tuhan bage pe si kelengi kami, ngawan-ngawan ni perpulungen GBKP Polonia khususna, bage pe apai pe kita labo erndobah, si ikut muat bagin i bas megiken tah pe muat bagin dalam rangka kebaktian online-ta i bas paksa enda. Perlebe perpulungen si kelengi Tuhan, tentu toto kami, maka kerina kita, baik kam perpulungen Tuhan, teman kami serayan Tuhan, tah apai pe kita labo erndobah, termasuk pe kami selaku serayan Tuhan, selaku panditandu, tentu totonta kerina lit min i bas keadaan sehat ras mejuah-juah erkiteken keleng ate Tuhan. Tek kami siaminken kerna si enda, me bage ri, janah terpuji pe Tuhan arah kebaktinta sekalenda. Gia pe seh paksa enda bagenda denga si banci silakoken, e maka tetap kita ertoto seh maka untuk waktu-waktu si reh enda banci ka terulin kita dalam rangka ngelaksanaken kebaktinta erkiteken keleng ate Tuhan. Kekelengen ni Tuhan, i bas minggu enda igelari e me Minggu Budaya si peduaken. Minggu si lewat enggo ibabai kita ku bas perenungen kerna Minggu Budaya si pemena. I bas Minggu Budaya si peduaken enda, erlajar me kita kerina ngidah uga ulina perukuren ras sura-sura Dibata si enggo isuankenNa jadi orat nggeluh i bas budayanta. Jadi kita percaya bahwa Allah yang bekerja, yang sudah menanamkan bagaimana budaya hidup dalam kehidupan kita, bagaimana seharusnya kehidupan kita di tengah-tengah kebersamaan kita. Seh maka kita sekalak si kataken berbudaya, meteh mehuli, meteh mela ras si debanna me bage. E adalah bahagian budaya i bas kegeluhenta. Kiniulin e teridah i bas kegeluhen, ndai enggo tangkas iogeken pe man banta, e me i bas kegeluhen rakut si telu, tutur si waluh, perkade-kaden 12 tambah sada. Jadi me enda me banci sikataken biak-biak kegeluhen kita sebagai kalak Karo khususna, janah uga ka kari ikuhi enda sebagai kita kalak Kristen. E me rakut si telu, tutur si waluh, perkade-kaden 12 tambah sada. E pe dulu sada hal si luar biasa mekin. Bas kita labo banci. Adi bage engkai maka la ban perkade-kaden 13, bage la banci. Ya. Sebab tambah sada ne erbanca maka enggo kuh kerina. Seh maka la sada merga pe kita, ntah pe la kita sada suku, ntah i japa nari pe, jadi kade-kade kerina. Termasuk me je kerna teman meriah me bage. Janah ate Dibata gelah persadan enda jadi dalanta ngelaken kekelengen Tuhanta man manusia bage pe kerina tinepaNa. Jadi dalam konteks ini bagaimana kita diajak untuk bisa memperlihatkan kasih Tuhan dalam kehidupan kita, baik kepada kita sesama manusia, bage pe tinepaNa si deban. Janah arah kebaktin enda pe nuate Tuhan mpersingeti kita mulihi kerna orat nggeluh. Bagaimana tatanan kehidupan kita, gelah kita ncidahken budaya nggeluh si mehuli, subuk i bas caranta rukur, pengerana ras perbahanen si bali ras biak Dibata. Nah, ini yang luar biasa. Tadi dalam liturgi kita, ibabai pertuanta Bapak Farel Pinem, kita guna bengket ku bas perenungenta pe kebaktianta, enggo iajuk kita guna ngidah kuga caranta rukur, kuga caranta ngerana, kuga caranta erbahan sada perbahanen si bali ras biak Dibata. Jadi perayakenta adalah ku si terulin, ku si lebe badia. E maka perpulungen si kelengi Tuhan, mari sipepayo. Lit telu bagin kata Dibata enggo ndai sibegiken mekin. Si pertama lebe rikutken invokasio. 1 Korinti 5 ayat 8. Dage sirayakenlah pestanta, labo alu roti si lit i je ragi si ndekah, ragi dosa dingen kejahaten, tapi alu roti si la itama ragi, alu biak si bersih dingen benar. Perpulungen si kelengi Tuhan, sura-sura ras perbahanen Dibata man banta i bas minggu enda, em invokasio dingen ndai, e me segelah pesta, ndai pe kataken, rayakenlah pestanta nai mekin. E me segelah pesta, ntah pe kerja keriahen ukur i bas kegeluhenta. Erkiteken enda terlebih-lebih karena penebusan Tuhan. Kita berpesta, kita mengucap syukur karena Tuhan sudah menebus dosa-dosa kita. Me bage. Si enggo seh man kerina kita manusia, ilakuken alu mehuli i bas segedang-gedang kegeluhenta. Jadi kita terus melakukan semua dengan cara yang terbaik. Kenapa? Kita bersukacita. Kenapa? Karena Tuhan sudah menebus kita. Alu bage perukuren ras sura-sura Dibata si enggo isuankenNa e jadi orat nggeluh i bas budaya kegeluhenta. Kedungena jadi kesemalen, ya. Karena kita bersukacita, Tuhan sudah menyelamatkan kita, enggo ikelinina kita i bas kegeluhenta, maka ngataken bujur kita man baNa, i bas kita ngataken bujur adalah uga kita nggeluhken kegeluhenta, rikutken pengajaren-pengajaren Dibata i bas kegeluhenta. Itu jadi budaya hidup. Budaya hidup orang Kristen tidak lagi hanya persoalan diwarisi dari budaya orang tua. Tapi uga ka kita nggeluh i bas budaya rikutken kai si kataken i bas Pustaka Si Badia, ntah pe Kata Dibata, ya, si enggo iajarken nandangi kita i bas kegeluhenta. Bage pe bagin Pustaka Si Badia enda, 1 Korinti 5 ayat 8 ndai, ngajuk kita kerina lako ncidahken min kelebihen bangsa Dibata i bas erpesta ntah pe erkerja, e me alu biak-biak si bersih dingen benar. Artinya bahwa orang Kristen itu diharapkan selevel lebih baik itu seharusnya dari sikap-sikap hidup dunia. E me alu biak-biak si bersih, alu biak-biak si benar, ya. Sehingga gaya hidup kalak si erkiniteken man Tuhan e me tetap nggeluh bergantung kempak kuasa Dibata. Jadi ini, dia tidak mengandalkan lagi kuasanya, tapi dia mengandalkan kuasa Tuhan. Khususna i bas caranta rukur, caranta nggeluh genduari enda. Ini kan sehubungan dengan COVID-19 enda, adaptasi cara hidup yang baru. Uga kita patuh nandangi aturen-aturen si lit, la ngelakoken hal-hal si banci menaiken kita. Sehingga kita sebagai anak-anak Tuhan, kam sebagai perpulungen Tuhan, baik orang tua kami Saitun, sinisiturang kami Mamre Moria, anak kami Permata KKR, uga kita ncidahken biak-biak patuh tuhu-tuhu erkiteken pengajaren-pengajaren Tuhan si enggo nggeluh bas kita. Invokasio enda mereken persinget man banta segelah selaku anak-anak Dibata, tetap min kita ngelakoken si bersih dingen benar, maka la kita celus ku bas kegeluhen doni si la benar e. Dingen la lit dalan doni enda lako mandang kita rikutken perbahanenta. Ini yang menjadi kehendak Tuhan dalam kehidupan kita, ya. Budaya kegeluhenta, kesemalen-kesemalen kegeluhenta adalah kesemalen-kesemalen si ncidahken bahwa kita e me anak-anak Dibata, ya, selalu punya nilai plus. Si pertama. Si peduaken rikutken ogenta. Job 42 ayat 7 seh 11, mari kita erlajar perpulungen si kelengi Tuhan, arah pengalaman geluh Job. Pengalaman geluhna i bas hubungenna ras kalak si deban. Subuk e teman meriahna, subuk e kade-kadena ntah pe sangkep geluhna. Seh maka icidahken man banta Bagaimana Ayub, uga Job enda mengalami hal-hal si bage rupana, temanna nadingken ia, kade-kadena pe bage, bahkan lebih luar biasa, ndeharana pe nadingken ia. Tapi i bas keadaan si bage nina Tuhan, "Nembeh ateKu kam ras temanndu si dua e," nina Tuhan man teman si Job ndai. "Erkiteken la payo kai si katakenndu kerna Aku." Bage pe ikataken Tuhan maka la payo perbahanen teman Job man Job selaku sekalak suruh-suruhen Tuhan. Jadi ipandang Tuhan me teman Job ndai me kin. Sebab ibabaina me atena Job enda guna jadi bene. La kin akapndu kesemalen si pe banci terjadi bas kegeluhenta genduari. Ya, dengan memakaikan kebiasaan, dengan alasan itu adat, itu alasan budaya, ibabaina kita guna nadingken kebenaran i bas kegeluhenta. Tapi luar biasa, Job la ngusih perbahanen doni e paksa si e. E maka ertoto ia kerna temanna ras kalak si deban, maka ialemi Tuhan min ia kerina. Si turang i bas kekelengen Tuhan, Elipas, Bildad ras Sopar, e me teman Job si ndatken persinget Tuhan lako jera dingen robah. Tapi puji Tuhan, ya, puji Tuhan. Rikut ras memang e enggo isuraken Dibata i bas kegeluhenna. Rikut pe adalah ulih toto si Job. Idalanken kalak enda me teluna kerna persuruhen Tuhan ndai, lako mereken persembahan tutungen man Tuhan, persembahan untuk memohon pengampunan dari Tuhan. Seh maka ibegiken Tuhan pertoton Job. Ialoken Tuhan persembahenna kerina, e maka la iukum Tuhan ia teluna. Terdauhen kenca sidah si e, kenca Job ertoto kerna temanna ndai, luar biasa kan? Setelah dia melakukan yang baik kepada tiga orang temannya yang berbuat tidak baik kepadanya, labo ningku e me kin, labo nina Pendeta A. Ginting, tapi nina Kata Dibata ngatakenca bahwa dungna senang mulihi geluhna ibahan Tuhan. Ibereken Tuhan mulihi man Job kebayakenna dua kali lipat asang si mbarenda. Tapi mari sinen ya, labo ndai katakenna leben, iulihken Dibata kebayakenndu dua kali lipat, e maka senang ukurna, lang. Tapi yang pertama dia katakan, senang mulihi geluhna. Artinya dia merasakan damai sejahtera dalam hidup. Baru yang kedua, dikembalikan Tuhan berkat-berkat itu dua kali lipat. Jadi ini dulu yang pertama, ketika kita menyadari itu semua dalam kehidupan kita, senang geluhna ibahan Tuhan e, e lebe si pemena. Soal pemere Dibata si debanna tek kita, la kurang cara Dibata guna ngulihkenca man banta. Kerina senina-senina Job ras turangna, bage pe teman-temanna si mbarenda reh ndahi ia, janah dungna ermeriah ukur i bas kai si inanami Job me bage. Si ndube erbahan si la mehuli man bana. Tapi Job la nubuki si e. Dia tidak memperdulikan apa perbuatan mereka, tapi bahkan dia berdoa untuk mereka. Kedungenna banci ras Job ia, ras-ras ermeriah ukur. Engkai maka bage? Sebab Tuhan si campur tangan. Dungna, kalak si mbabai Job atena dungna bene ndai. Akhirnya itu yang menghiburkan Job, si ngapuli Job. Janah nggeluh i bas kebenaran Kata Dibata. Perpulungen si kelengi Tuhan, ogenta enda ngajuk kita. Segelah i bas kerina keadaan kegeluhenta, khususna i bas hubungenta ras kalak si deban, bagi istilah ndai, rakut si telu, tutur si waluh, perkade-kaden 12 tambah sada ndai. Tetaplah kita ndalanken si ngena ate Tuhan. Kalimbubu, sembuyak, senina, anak beru. E maka hubungen, tutur si waluh me kin. Melala e si bas kegeluhenta mungkin pe megati terjadi, ya, persinggungan-persinggungan. Mungkin ersoal kita ras seninanta, ras si pemerenta, ras si paribanenta, ras si debanna i tengah-tengah kegeluhenta, atau ras kade-kadeta, ras teman meriahta. Tapi sekalenda iajuk kita. Erlajar kita arah pengalaman Job, bagaimana dia akhirnya bisa menerima apa yang dibuat oleh saudara-saudaranya. Kai si ilakoken temanna, bahkan ia ertoto, la hanya terjeng ngasup ngalokenca. Tapi sehkenna persembahan tutungen man Tuhan, gelah ialemi Tuhan ka min kerina kesalahan temanna ndai me kin, luar biasa. Elipas, Bildad ras Sopar itu mungkin mewakili rakut si telu i bas kita, tutur si waluh i bas kita, perkade-kaden 12 tambah sada bas kita. Si memang enda harus ialoken kuga ia litna i tengah-tengah kegeluhenna. Dibata si masu-masu kita, si masu-masu ia ka pe bas kegeluhenna me bage. E maka si terakhir si peteluken rikutken Johanes 2 ayat 1 seh ayat 12, e me bahan khotbahta ndai. I je ituriken me maka dahin adat e, ternyata perpulungen si kelengi Tuhan. Ribuan tahun yang lalu, bahkan Jesus sendiri juga mau ambil bahagian. Nggit ia muat bagin i bas perdalinen dahin-dahin adat, terutama i bas kalak Jahudi paksa si e mekin. Jadi sidah. Adina sibaca kari mulai bas Johanes 1 nari, seh ngasa ku pengogenta ndai. Edehndu me prosesna ketika Yesus sangana milih ajar-ajarna si pemena mekin. Johanes 1 ayat 35 seh 52. Kenca enggo pilihna piga-piga ajarna ndai, e maka bengket me Jesus e ras Maria nandena ras ajar-ajar si enggo pilihna ndai ku bas sada kerja perjabun i kuta Kana. Jadi luar biasa. Seh maka kejadian air menjadi anggur itu tidak hanya Yesus saksinya, tapi ajar-ajarna pe jadi saksina, nandena pe jadi saksina, kalak si reh pe jadi saksina. I ja kehadiren Jesus, ya, kehadiren Jesus i bas kegeluhen paksa si e. Rikut ras tema khotbahta sekalenda, Jesus ngelayasi adat i bas kegeluhenta. Luar biasa. Lau anggur si jadi bagin penting i bas kerja erdemu bayu e, adi ndai enggo keri langa seh waktuna. Kedungenna sidah Maria nandena, mindo min man Tuhan Yesus sampati min e nina. Memang labo langsung kataken ari, reh Maria dahina Jesus, enggo kap keri lau anggur kalak enda. Karena Maria tahu kualitas anaknya. Bicara bage pe ningku enggo iangkat Tuhan Yesus atena. Ini yang luar biasa kan? Ya, ketika kita dikuasai oleh Tuhan dalam kehidupan kita, siangka, sipahami kai si terjadi bas kegeluhen kalak si deban. Gia pe nina Yesus, "Ola paksandu aku, waktungku langa reh." Tapi luar biasa kai nina Maria man ka anak beruna bage kira-kira mekin. Tau sikapken kai kari sikataken anakku, kai sikataken Jesus ah, lakoken, ya. La memang iteh Maria uga cara Yesus nampatisa kalak ndai, tapi sada yang jelas i bas Maria bahwa dia tahu bahwa Yesus akan menolong orang itu. Ilayasi Tuhan Jesus kap keadaan si lit i bas paksa si ndai. Ibahanna maka senang dingen meriah ukur si mada kerja e. Me ikataken ilayasi mekin. Si harusna banci erbanca bene lanai bene, si banci erbanca tercurna la tercurna, si banci erbanca mela la mela. E kap ikataken ilayasi mekin. Diperbaharui untuk menjadi lebih baik. Seh maka dungna kade-kadena ndai ngatakenca biasana, anggur si mehulina nge leben ielaken kalak. Janah kenca puas temu e minem e maka ielaken anggur si biasa. Tapi kam seh asa genduari lit bas kam anggur si mehulina. E kap e. Semakin panjang pesta, semakin baik anggurna. Enda me tanda sengget si pemena si bahan Tuhan Yesus i kuta Kana, i daerah Galilea, icidahkenna kuasaNa si mbelin man ajar-ajarNa, maka dungna kerina kalak si tek. E maka ola lupa. Ternyata dahin-dahin adat adalah bahagian yang penting juga bagi Yesus untuk diperbaharui. Kami lebe arah kacamata Johanes enda ngidah. Setelah dia memilih murid-muridnya, dia masuk dalam konteks peradaten. Artinya Yesus melihat adalah itu bahagian yang penting untuk diperbarui bas kegeluhenta. Bagin khotbahta enda ncidahken man banta maka Jesus tuhu-tuhu hadir ngelayasi adat si lit i bas manusia, khususna si paksa inganna pulung paksa si ndai lebe. Janah yakin kami seh paksa genduari. Telu bagin Pustaka Si Badia enda perpulungen si kelengi Tuhan. Benang merahna sidat kami bahwa selaku anak-anak Tuhan, kita itamakenNa i tengah-tengah doni enda, guna nggeluh sue ras si ngena ateNa, ya, dingen tetap mereken nanam si mehuli man sekelewetta, bage pe ngelayasi keadaan kegeluhen kalak si deban pe. Jadi kita hadir di tengah-tengah kebersamaan kita i sekelewetta adalah gelah kita erguna, gelah kita ernanam. E maka mari siinget, si pertama, adat ntah pe budaya kegeluhen e lit i bas kita erkiteken pendahin Tuhan kap. Maka arah si e pe gelar Tuhan terpuji, janah kedungenna kegeluhenta pe erdalan bagi si ngena ate Tuhan. E maka sidalankenlah alu biak-biak si bersih, alu biak-biak si benar, erguna i bas mpetandaken dingen ncidahken keberadaan Kristus i bas kegeluhenta. Adat e labo sada hal si tabu. Adat itu bukan satu hal yang perlu kita hindari, tapi justru dari bagian-bagian yang memang itu memperlihatkan kemuliaan Tuhan, perlu kita puji Tuhan i bas kegeluhenta. Si peduaken, adi Job kedungenna ipengasup Tuhan, lako ngelakoken kerina si mehuli nandangi temanna ndai. E maka pengarapen kami, kam kerina perpulungen Tuhan ras kami pe, sentabi bas si enda. Ntah lit di antara kita enda hubungenta ras sembuyak seninanta, kalimbubu, anak berunta si la mehuli. Mari erlajar kita arah Job enda. La hanya terjeng ngasup ia ngaloken temanna ndai, tapi bahkan dia berdoa untuk Tuhan supaya mengampuni mereka. Bahkan dia memberikan persembahan juga bagi Tuhan untuk semua yang pernah mengajak dia meninggalkan Tuhan. Si terakhir, si peteluken. Tuhan Jesus ras nandena bage pe ajar-ajarNa muat bagin guna ngelayasi kerja adat si sangana erdalan paksa si ndai jadi mehuli. Kalak si deban pe mujiken kerja ndai. E maka i bas kondisinta genduari, i bas adaptasi cara-cara hidup yang baru erkiteken COVID-19 enda, mari sentabi labo tiku ngajari kam kerina orang tua kami si meteh adat. Kam sinturang kami yang memahami tentang kegeluhen peradaten kerna budayanta, ya. Mari silayasi. Sisesuaiken alu kondisi COVID-19 enda. Seh maka adatta pe la ketadingen, tapi gelar Tuhan terpuji, tapi keselamatenta pe terjaga. Ya. Seh maka pandemi COVID-19 enda la erbahanca kita la radat. Pandemi COVID-19 enda la erbahanca kita la berbudaya. Adat tetap sijaga alu mehuli. Kinitekenta pe tetap kang alu benar sijaga ka, tapi keselamatenta pe tetap lit i bas si mehuli, keleng ate Tuhan geluh i bas kita. Dibata si masu-masu katana, si masu-masu kita kerina. Amin. Toto kita. Sehken kami bujur man bandu Tuhan, katandu enggo ialoken kami, terpuji termulia Kam. Ngadi kemahenndu ngerana, tapi tek kami kuasa KesahNdu si Badia terus ngerana guna mereken antusen si lebih mehuli man kami kerina. Bujur Bapa i bas katandu, bujur i bas keleng atendu. Sebab i bas Jesus Kristus kami ertoto dingen erpengendes man bandu saja. Amin. Perpulungen si kelengi Tuhan, mari dage siakuken kinitekenta, seraduken kerina kalak si tek i bas ingan ras paksa i doni enda, ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Jesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur singuda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerentahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate jenari ikuburken, nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa. Jenari reh me Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Seh me paksana kita guna nehken persembahenta man Tuhan, mari sibereken si mehulina man Tuhan, sebab Tuhan enggo mereken si mehulina man banta. Dibata enggo nuduhken orat nggeluh si mehuli, si erbahan kegeluhen i doni enda jadi mehuli. Guna nginget ras ngergaken kiniulin Dibatanta e, endeskenlah kulandu man Dibata saja selaku persembahen si nggeluh, rikutken si ngena ateNa. Sebab bage me arusna kam ersembah man Dibata, sue ras biakndu selaku mahluk si rukur. Tupung sisehken persembahenta, mari radu ras kita rende i bas Kitab Ende-enden GBKP nomor 450, bait 1 ras perluna. Endesken kami man sada bagin pemereNdu, persembahen kami, gelah ia Mari ras kita ngendesken persembahenta enda man Tuhan, rikutken ras pertoton si empatta, ertoto kita. Bapa si ni Surga, tetap kami ersemulih lako ngataken bujur man baNdu Tuhan. Ulih arah keleng ateNdu, bage pe ulih arah kataNdu si enggo ialoken kami. Maka i bas wari enda pe kami nehken persembahen pengataken bujur kami ku Kam. Pasu-pasulah gerejaNdu, guna makekenca bagi si ngena ateNdu. Pasu-pasuNdu pe kami makeken si lit denga i bas kami, gelah arah kiniliten kami pe ipuji ras ipermuliaken kami gelarNdu si badia. Secara khusus pe Bapa ertoto kami bas paksa enda, kerna kerina ngawan-ngawan ni perpulungenNdu. Orang tua kami Saitun, senina dingen turang kami Mamre Moria, anak-anak kami Permata KKR GBKP Runggun Polonia enda, baik Polonia 1A, 1B, 2, 3 ras 4, bage pe ras kerina teman kami serayanNdu, kami pandita, pertua diaken, pertua diaken emeritus ras norana ras kami. Tuhan, Kam tetap si masu-masu kami, si numpak-numpak kegeluhen kami, seh maka i tengah-tengah keberadaan kami ras kalak si deban, ras kerina sangkep geluh kami, tetaplah kami hadir guna ngelayasi si la mehuli jadi mehuli, dingen arah si e pe terpuji termulia gelarNdu. Pasu-pasuNdu pe usaha pencarin ras pendahin kami. Pasu-pasuNdu pe kesehaten kami kerina. Pasu-pasuNdu pe studi ntah pe sekolah anak-anak kami. Segelah arah si e pe Tuhan, tetap ka kami ngasup mereken si mehulina man baNdu i tengah-tengah kegeluhen kami. Bujur pe Bapa untuk ibadah kami bas wari enda. Kami serayanNdu runggun gereja, pandita, pertua diaken, bage pe kekelengen kami, kerina pemusik kami, ras song leader kami, operator peralaten kami, keluarga koster gereja Tuhan, Kam si masu-masusa, seh maka i bas kebersamaan kami, pelayanen sendah erdalan mehuli, pelayanen si berikutna pe pagin Tuhan, tek kami terulin ka banci dalanken kami. Bage pe Bapa la kami lupa ertoto, secara khusus i bas paksa enda, kerna kemahenNdu keluarga diaken kami Bapa Melda Sembiring. Tuhan, Kam tetap si masu-masu kesehatenna, si natang-natang kegeluhen jabuna, seh maka ibereken Kam man bana pergegeh, ibereken Kam man bana kengasupen, guna ngalaken kecibal geluh paksa genduari, gelah ipasu-pasuNdu kesehatenna, janah i bas masa-masa perawaten pe, kuasaNdu erdahin, sehat mejuah-juah kekelengen kami enda, ndatken perkuah ate si rehna i bas Kam nari. Bage pe kerina kami, Tuhan, si la terbelasken kami sada persada, tek kami kekelengenNdu lit i bas kegeluhen kami. Atan pe Bapa, la kami lupa ertoto kerna situasi si lit bas bangsa ras negara kami enda, ntah pe i bas doni enda pada umumna. Kerna COVID-19 enda, Tuhan, endesken kami ku bas tan keleng ateNdu. Terpuji termulialah Kam, gelah vaksin e pedas terdatken kami alu mehuli, maka situasi kesehatan kami kerina pe terjaga, dingen tek kami Bapa, keleng ateNdu erbahanca, maka COVID-19 enda pe pedas teratasi kami. Bagem dage Tuhan, pemerintah kami pe pasu-pasuNdu, gelah tetap tutus i bas ngatasi situasi paksa genduari. La kami lupa pe ertoto senina turang kami i seputaran lingkar Deleng Sinabung pe, gelah Kam tetap si masu-masu ia, si mereken kesehaten kejuah-juahen man bana, si mereken pergegeh, la hanya menghadapi COVID-19, tapi menghadapi erupsi Deleng Sinabung pe, tapi tek kami ngasup ia erkiteken Kam si pengasupsa. Bujur Tuhan i bas keleng ateNdu, idungi kami kebaktin kami. Kam si masu-masu kerina perpulungenNdu, tambah-tambahlah rejekina Tuhan, maka banci pe muat bagin i bas kebaktian online enda, janah i bas waktu-waktu si reh enda pe ngasup kami guna ngelakoken si terulin asa si enggo idalanken kami. Aloken Kam toto sembah kami, Bapa, sebab reh kami man baNdu i bas gelar Jesus Kristus Tuhan ras Juru Selamat kami manusia. Amin. Seh me paksana kita i bas perpadanen man Dibata. Turang ras senina, enggo itepa Dibata kiniraturen dingen kinirsadan alu mehuli man banta. Uga nge ninta ngaloi keleng ate Dibatanta enda? Erpadan aku, o Tuhan, dikune sekali tegun geluhku jadi kalimbubu, kuendesken me diringku engkelengi ras njujurken tuah pasu-pasu man anak berungku. Dikune sekali tegun geluhku jadi sukut, kuendesken me diringku jadi teman arih, dingen natang-natang kegeluhen seninangku, gelah ola ia juruk i bas keterbatasenna. Erpadan pe aku metami man anak beru. Dikune sekali tegun geluhku jadi anak beru, kuendesken me diringku jadi sinatang-natang dingen pehaga kalimbubu, gelah tambat dolat kalimbubu i bas kegeluhenna. Sipuji Tuhanta alu ras kita rende, i bas Kitab Ende-enden nomor 276 bait 1 ras 2. Kuikutken Kam, o Tuhan, Kam kap si pekeleng e. Sabap Kam si mere dalan, dalan terkelin pe. Ia kap penjuru selamat, Ia kap pengenampa. KataNa me kap pentambar, kuasaNa la ersibar. Tuhan kap penguaraken, jadi temanku nggeluh. Tetap Ia penalemen, kinitekenku teguh. Ia kap penjuru selamat, Ia kap pengenampa. KataNa me kap pentambar, kuasaNa la ersibar. Guna ndungi kebaktinta, marilah ras-ras kita melasken pertoton bagi si enggo iajarken Tuhan Yesus man ajar-ajarNa, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, seh min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken min man kami nakan cukup i bas wari si sendah enda. Alemi min salah kami, bagi nialemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si ilat nari. Sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Kekelengen ni Tuhan, berkatlah ndalani geluhndu si meherga i adep-adepen Dibata, alu tetap nehken kekelengen dingen kehamaten nandangi temanndu ras kerina tinepaNa. Guna jadi gegehndu, alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kam. Siang ayo Dibata ersinalsal i babondu, janah melias ateNa ngenehen ku kam. Itatap Dibata ku kam, janah malem atendu ibahanNa. Amin. Shalom, mejuah-juah man banta kerina.